أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматияб жамагӀат, хириял диналъул вацал, дицаги тӀоцевесеб иргалда ракӀ-ракӀалъго баркула гьаб хирияб, гӀилмияб ва гьединго нилъее пайда щолеблъун бугеб мажлис. Аллагьас киназего нилъее гьанир гӀахьаллъаралщиназе, гьитӀинасеги кӀудиясеги, гӀолохъабазеги херазеги, цинги жакъа дуниялдеги метер ахираталдеги пайда букӀунеблъун гьабеги гьаб гӀилмияб мажлис. Аллагьас киназего нилъее дуниялалъул ахирги ахираталъул авалги битӀараб хӀакъаб иманалда рухӀ бахъулеблъун гьабеги, гьеб гьабиялъе сабаблъун гьаб мажлисги Аллагьас ккезабеги. Хириял диналъул вацал, дие дагьабго рехсезе бокьаралдасан ккола жакъа къоялъ бугеблъун бугеб унти, нилъеда жаниб унти цӀикӀкӀараб мехалъ, тохтурзабазда цӀикӀкӀун лъала, тохтурзаби хӀалтӀула гъоб унтиялда данде дару гьабизе. Щайгурелъул эпидемия абун букӀуна, карантинин абун букӀуна, кинабниги больницаби ва гьединго хӀатта учреждениял, школабигицин къала гьеб эпидемия жиб тӀибитӀараб заманалъ. Гьелцинги гъолде данде даруги гьабун, тохтурзабаца хӀалтӀи, кӀудияблъун бугеб хӀалтӀи гьабун хадуб, гьелдаса хадуб кьола изну гъоб бакӀалде лъугьине бегьилилан абун. Жакъа къоялъ кӀудияб унтиги ва гьединго гьеб эпидемия абураб жо ккола нилъеда жаниб, ай общество, хасго гӀолохъабазда жаниб жиб къойидаса къойиде жиб тӀибитӀун ин бугеб, бидурихьазда жаниб би гӀадин хӀалтӀулги бугеб, гьаб насвай абураб жо хӀалтӀизе гьаби. КӀудиял чагӀазда лъачӀого букӀине бегьула щиб жо кколеб насвай ва гьитӀинал гӀолохъабазда, хасго школалда цӀалулел ругел гӀолохъабазда жакъа къоялъ гьеб лъалеб буго, хириял диналъул вацал. Щиб жоха кколеб насвайилан абунани, гьеб жо бугила гьаб мацӀалдаги, гъоб кӀветӀалдаги цабзадеги гьоркьо балеб гӀонкӀо хьилалда релълъараб жо, гьадин пачкабада жаниб бичулеб жо букӀунеб. Гьеб жо хӀакъикъаталда сундуй хӀалтӀизабулеб, гьеб жо хӀалтӀизабизе бегьулебищ? Ай, гьениб кӀалдибги бан, щиб жо гьелъ кьолеб ва гьединго шаргӀалда рекъон гьелъие кьолеблъун бугеб къимат гӀалимзабаца, жиб мекъаб гуронани, жиб гьеб бегьулилан абун ва гьединго гьеб хӀалтӀизабилан абун цониги гӀалимчиясги абуларо, цинги абизе ресги гьечӀо, щайгурелъул кинабниги хӀарамлъи жинделъе жаниб бугеб жо гъоб букӀиналъ. Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулего: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. صدق الله العظيم. ХитӀаб гьабун, бусурбабаздехун ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб: «Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца нужер боцӀи хӀалалаб рахъалъан гуронани кванаге, ай хӀарамаб рахъалъан нужеца гьеб кванаге, батӀулалдалъун абураб жо, хӀарамалдалъун абураб, كالربا гӀадаб, والغصب, хӀалабун бахъараб боцӀи-мал гӀадаб». Гьединго Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулего: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. صدق الله العظيم. Нужеца нужерго нафсалги чӀвагейила. Нужеца нужерго нафсалги чӀвагейила, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь нужеда гурхӀулев вугила. Жакъа, хириял диналъул вацал, нилъ лъималазда кин гурхӀулел, кин нилъее нилъер лъимал рокьулел? Гьел лъималазе бокьараб нилъеца босула, гьез килищ битӀарабщинабги босула, хӀатта гьитӀинаб мехалъ нилъеегицин, жиб бихьизецин, хӀатта рагӀинецин щвечӀебщинаб жо. Доб кӀудиял, гьанчал кӀудиял чагӀаца нилъее бицун нилъеда рагӀуна, гъоб чакар абун гьадин цо кӀудиял гӀеркъал ругел чакарал рукӀун, гьагъаб чакар цоцазухъе цӀункӀизе кьолаанил кӀудиял чагӀа, гъол гьитӀинаб мехалъ гъол кӀудиял чагӀас нилъее бицун. Гьелцинги жакъа къоялъ гъол лъималазе бокьарги гьавулеб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагь, гьанчи гъоб лъимералдехун бугеб рокьи буго нилъеца гъоб гьабулеб гъоб лъимералдехун. Гьанчи нилъее гьагъаб лъимер кигӀанха цӀикӀкӀун бокьулеб, гьаб дуниял кьезги хӀадур рукӀун лъимералъе. Гьединан, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасеги жиндирго лагъ вокьулила, ай лагъасдаги гурхӀулила Аллагь, эбел-эмен лъималадасаги цӀикӀкӀун. Гьанчи Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абурелъул, гьаб нилъеца рехсараблъун бугеб аят, ТӀадегӀанав Аллагь нужеда цӀикӀкӀун гурхӀулев вугила. Гьелцингиги нилъеца нилъерго нафсал чӀвазе бегьуларо. Нафсал чӀвала сундалъун? Хъалияналдалъун чӀвала нафс, гӀаракъиялдалъун чӀвала нафс, наркотика, анашаялдалъун чӀвала ва гьединго гьеб насвай хӀалтӀизабиялдалъунги чӀвала. Гьелда жаниб гьанчи гъоб интернет хӀалтӀизабизе лъалел цӀикӀкӀарасел гӀолохъабиги руго ва гьединго кӀудиялги руго, интернеталдаги раккун щиб жо кколеб насвай хъванани, гьелдалъун бугеб зарал, гьеб бакӀалда чаналиго страница бачӀуна нилъее гьеб насваялъул бугеблъун бугеб зарал. Гьелъул зарал абунани, хириял диналъул вацал, бищун кӀудияб гьелъул зарал, цӀикӀкӀун гьеб хӀалтӀизабулеб бугонани, гьал кӀутӀби рак унтиялде сверизе бегьулел, ай, квешаб унтиялде сверизе бегьулила. КӀалди ругел цаби рортизе бегьулел чиясул. Гьеб гуребги, гъов чи лагӀдезавулел, гьел руго тӀоцебесел гъолъул, гъов чиясда лъалеллъун ругел признакал абилха гӀурус мацӀалда абунани, гъоб хӀалтӀизабиялдалъун эбел-инсудаги жиб лъималаца хӀалтӀизабулеб бугебищ гьечӀищали лъачӀого букӀине бегьула авалалда гъоб, ай авалалда кквезе щвечӀунани. Амма, хириял диналъул вацал, гьелъул жиб гьеб хӀалтӀизеги гьабун, гьелдаса вичӀизе кӀолареблъун бугеб заманалда щвараб мехалъ, эбел-инсуеги кватӀун букӀине рес букӀуна. Гьелцинги жакъа эбел-инсуца ургъел гьабизе кколеб жо буго школалда цӀалулел лъималазул. Гьанчи нилъер гьаб магӀарузул росабазда, цингиги цодалниги бусураби цӀикӀкӀарал бакӀал нилъ гьанир ругелъул, ай как балел, жамагӀаталде хьвадулел, рузманалде хьвадулел, нилъер гьаниб цингиги букӀинчӀого букӀине бегьулеб. Ай букӀинчӀого ясазул рахъалъан абулу дица. Амма гьениб Хасавюрталда букӀананиги, МахӀачхъалалда букӀананиги, гьеб насвай ясацин хӀалтӀизабизе байбихьун бугила. Васац гьеб хӀалтӀизаби щибаб росулъ бугеб жо буго гьел школьникацха. Школьникал гури кӀудияцги хӀалтӀизабулеб буго гьеб. КӀудияцагӀаги сундуй гӀоло хӀалтӀизабулеб бугин абунани, гъоз хӀалтӀизабулила хъалан тезелъун. Гьанчи нилъерца гъобго интернеталдаги раккун, гьанчи гъолъул гӀелму лъалеллъун ругел гӀалимзаби абунаниги гъозда гьикъараб заманалъ, цинги гьелъул, ай, хъаланищ гьелъ тезабулеб, яги хъалан цӀикӀкӀунищ бокьизабулин абунани, гьагъаб хъаланалда жаниб бугеб никотиналдасаги цӀикӀкӀун никотин букӀунеб буго гъолда гъорлъ, гъолда жаниб. Хъалан тезаби щиб, гьагъаб хъалан цингиги жиндир нафсалъе ва гьединго кинабниги жиндирго къаркъалалъе бокьизабулел гьагъалъ. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гъоб статистикин абун букӀун цо жо, гьаб дуниялалда лъагӀелалда жаниб 5 миллионгӀан чи холев вуго хъаланалдалъун. Хъаланалъул заралалъ, гьеб никотиналъ 5 миллионгӀан чи холев вуго. Гьанчи гъобго интернеталда запрос гьабураб мехалъ, гьаб кӀудияб рагъда, ай кӀудияб ватӀанияб рагъда гъоба хъвал буго, 7 миллионгӀан чи хванин цо буго, цингиги 20 миллион хванин цоги буго, 54 миллионгӀан чи хванинги буго. Гьанчи халаби нужеца цо лъагӀелалда жаниб дуниялалда 5 миллион чи холев ватанани, гьанчи 10 лъагӀелалда жаниб гъобго 50 миллионгӀан чи хвезе рес буго. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьеб хъалиян букӀананиги, насвай букӀананиги, гьеб жо буго хӀарамаб жо. ХӀарамаб жо букӀин нилъеца нилъерго лъималаздаги малъизе ккола, лъималазда абизеги ккола. Цингиги гьеб жо нага хӀалтӀизабулеб батанани, цинги гъозие букӀине кколеб гӀадлуги гьабизе ккола. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъ, гьанчи мисалалъ босун, нилъеда букӀанаха гьаб, хасго бусурбабазда нилъеда хӀал гьабулеб заман, 70, 73-гӀан сон букӀана нилъер, цингиги гӀемерал гӀалимзабиги тӀагӀинаруна, гӀемераб нилъер гӀелмуги тӀагӀинабуна, цингиги гьединаб хӀалуцараблъун бугеб заман букӀана, гьеб заманги тӀаса ана, заман тӀаса айилан абун, я бетӀергьанал, гьединаб зулму нижеда тӀаса босилин абун, нилъер умумуца, гьале нилъер кӀудиял чагӀаца дугӀа гьабулеб букӀана, хириял диналъул вацал. Ана гъоб гьанчи 90-абилеб соналдасан эркенлъи щвана нилъее. Жакъа нилъеца щиб жоха гьабул бугеб? 90-абилеб соналдаса жакъа къоялда щвезегӀан чан сон ун бугеб? 27-гӀан сон ина иш нилъер. Гьелцингиги гьел санал ин ругеял нилъ гьанчи гьелда цебеккун букӀарабги, 90-абилеб соналдаса хадуб щиб жо нилъер хисун бугеб? Добго коммунистазул заманалъ гьанчи гъозул цӀар абизе бокьулеб букӀинчӀо, кин бугонаниги абун, цингиги борчӀанаха гъоб абун. Гъоб коммунистазул заманалъ гьабулеб букӀараб цинги зина-хатӀа жакъаги гьабулеб буго. Ай, ва гьединго бикъи-хъами жакъаги гьабулеб буго. Гьекъей-кванай, гӀаракъи ва гьединго хъалиян цӀай жакъа буго, наркотикги жакъа буго. Жакъа, хириял диналъул вацал, 27 соналъ нилъее гьадинаб масжидалдахъа имамзабаца вагӀза-насихӀат гьабизе эркенлъиги кьун букӀун бугеб хӀалалъ. Гьеб жо бегьуларо, гьеб жо хӀарамаб буго, гьеб бакӀалде унге, ай хӀарамаб бакӀалде. Цингиги гьеб гьабуге, гьеб босуге, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀа бахъиялда нилъ цо дагьабниги кантӀараб мехалъ, долдаги гьалдаги, ай доб заманалдаги гьаб заманалдаги щибниги гьоркьоб нилъеда батӀалъи батулеб гьечӀо. Нилъеца 27 соналъ абулеб гьечӀищ, руччабаца рас бахчизе ккола, жакъа бахчун бугищха нилъер руччабаца рас? 27 соналъ абулеб гьечӀищ, гӀаракъи хӀарамаб буго, хъалиян хӀарамаб буго, бикъи-хъами хӀарамаб буго, зина-хатӀа хӀарамаб буго, жакъа нилъеца абулеб гьечӀищ, хириял диналъул вацал? Гьелцинги нилъеца гьеб хӀалалъ нилъ жигиги инел ругонани, хириял диналъул вацал, гьелдалъун метер къиямасеб къоялъ нилъее жаваб кьезе кутакалда захӀмалъизе буго. Гьелъ гьанчи дида хадур кӀалъазеги чагӀи ругелъул, ахиралда рагӀи кьун букӀана, жигиги бицине жо букӀана. Хириял диналъул вацал, гьаб бицаралда гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги тӀоцебесеб иргаялда диеги хадуб нужееги, гьелцингиги нилъеца нилъер лъималазда жаниб цӀодорлъи гьабизе ккола. Жакъа гьаб бачӀунеб гӀел буго имам Магьдил, иншааллагь, гьедин хьул буго, имам Магьдил бодулъ рукӀин ругел рагъухъаби руго гьел. ГьитӀинабго къоялдаса нахъе, гьеб хӀарамлъиялда нилъеца хӀарамаб жо рокъобги бачӀун, гьез хӀарамаб жоги гьезда кваназабун, хӀарамаб бакӀалдеги ун ва гьединго хӀарамаб жо жодоцаго лъималацаги хӀалтӀизабун гӀараллъун ругел лъимал, хӀарамаб жо ургьиб ккараблъун бугеб лъимералъе я эбел, я эмен гьесие щибниги батӀалъи букӀунаро. Инсуде гьаракьги борхула, гьединавлъун вугев васасниги ясалъниги, ва гьединго эбелалда, ай инсуде хӀатта квер борхаралги рукӀана, цингиги эбелалда гьаракь борхун эбелалъул малъар гьабуларел лъималги гьединал лъимал гьелги лъугьун. Гьелцинги гьеб жо жакъа нилъеца жигиги заман буго нилъее, БетӀергьан Аллагьас кьун. Гьелцинги нилъеца гьединал лъимал куцизе ккола гьитӀинабго къоялдаса нахъе. Цингиги школабаздеги ине ккола умумул, улбул, дир лъимер, цингиги дир васниги ясгини кин цӀалдолгин абун гъозда гьикъизе. ЦоцӀулагӀаги гъува гӀодовги чӀун, партал нахъ гӀодовги чӀун жиндир лъимералъ, васас, ясалъ кин дарс бицунеб, рокъов вачӀун гъоб дица бицанила, ункъил щванила, щуйил щвани, кин гъос гъоб бицун вугали, балагьизе ине ккола, хириял диналъул вацал. Гьедин ун ругон дол учительзабиги рохула, директор школаги вохула, гьелцингиги гъол лъимералдеги лъала жинда нахъ эбел-эмен рукӀин. Гъоб школалде битӀараб мехалъ лъимер, цояб рахъалъан умумул, цояб рахъалъан гъол учительзабиги дощиб абун, нилъеца доб цӀияб босараб гӀака гӀадинан рехъалъе гъолеб мехалъ, цояб рахъалда цингиги вехь чӀола, цояб рахъалда гъоб бетӀеранчи чӀола, гъоб хӀайваналъул гьадинан рехъада бакӀ бихьизабул нилъеца гъолда. Гьединан гьабизе ккола, хириял диналъул вацал, гӀадлу нилъеца нилъерго лъималазеги. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги гьединаб гӀадлу гьабизе тӀоцебесеб иргаялда диеги хадуб нужеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.